Ay, kakulit ayos. pa din nga aton anak Mayo. Anak, waray man masahero imo tatay. Nakatuyahan dirbiyatan awan. Aw ano man mahal. Damo ba itong tao ha paderbi dito awan? Damo ba itong imong mga kilala nga namulangad to? Kay pira-pira lang nga umintrira dito pero nagpokus ako han panambal ko han mga manok nga mga samaran. Damo gihapon ang mga natahi ko yan na. Kaudgan ang mga daugan ngan ginswerte. Dako ang mga barada ada kay nakaremedyohay man ako. Hapit nga ni maubusan ako na muksisilin. Ano man mapahuway kalaan pagbiyahe bo si tricycle. Anay, pwede kita magaran ng muksisilin? Pwede ba? Antibiotic. Ayaw. Hindi Ayaw. kita pwede magaran ano? Antibiotic. Antibiotic na lang. Nakaremedyo mga daugan hapon ang mga natahibusan ako na muksis. Nakaremedyo ako ang mga barada ada kay nakaremedyohay man ako. Hapit nga ni maubusan akon mga antibiotic. Ano man mapahuway kalaan pagbiyahe bo si tricycle. Aba daw, diri nga ako miri. Kanuho ko nito nadlaw. Iawat na lang ko mga makain man. Alay, sus. Iawat na lang. Makain Makain ka. kamay. Ito nadlaw. Iawat na lang ko mga kanuho ko nito nadlaw. Miri. Labatian, Jen. Oo. Biyahe bo si tricycle. Aba daw. Mapahuway kalaan pagbiyahe bo si tricycle. Aba daw, diri nga ako kumiri. Kanugo niton adlaw. Iawat na lang makain kamay bisan laguti ay. Tay, buwas pa. Pagdarahin ni ha. Paborito ko yung siupaw. Hala na. Katurog na dito. Oy, Sige na. good man. Ha? Panumduma ako ha. Sunod nga si Mana, may dako pakyaw. Maangin ako may ngalimot. Kan samtang diri pa ko gimpipiraw miri. Ayusong ko anay ni nga ako mga gamit panahi. Ay, lalapuhan ko itong iba nga dagom. Baga, tao yun namang gud itong iba hini. O sige na. Kay para kung magamit. Tao yun namang gud itong iba. Sige, Tao para yun namang gud kung itong Para kung iba hini. magamit ka na. Sige, Tao kay yun para kung namang magamit ka na. Sige. tao yun namang gud itong iba hini. O sige, kay para kung magamit ka na, diri ka na magkapuliki. Anay ha? Moroy man didiini nga kuan. Imaming asawa da ini. Elisa. Ang galing, Kay ano nga sa yan na waray po man niya. Oh, babayi ini. Hikuan. Jen. Waray din hikuan. Nanay hiya. Baby. Ay, inanyaran. Asawa ini. Jain. Yeah, di ako Mary. asawa. Bata ka ano? Sige, katilanay. Ayaw pa. Yeah. Himaming. Ganong hasta nga diyan ha. Wala pa man niya umapot. Ay man na di nga tao. Hira nanay nga tatay. Mamingaw ay hira payag. Ang nga turog na siguro hira. Kaya ba nga di rin man ako namumutang. Bagaman ako gigirasan kanina pa man nga. Baga di rin ako namumurayaw. Ay. Uy, may nagtutok-tok ito, may portahan. Grabe maluto din nga nagtutok-tok. Duruha. Yan nasa rin, grabe maluto. Hindi ako namumurayaw. Tos pas diri duro dako. Amo diri ko dako duro. Kay diri ko dako. Gigirasan kanina pa. Baga hindi ako namumurayaw. Ay. Uy, may nagtutok-tok itong portahan. Grabe maluto din nga nagtutok-tok. Bagay ni maming na ini. Abrahan ko daw.
Maming? Ano tatabain mo? Kaya kung may dugo balito na yung t-shirt? Na ano ka, ha? Dali. Anay. Ano balito ba mo? Ay, ginuo ko. Ay, Ito mga pakiana pa rin ang buligi ako. ano ta kung bubuhaton? Anay daw, pakita daw ko kung na ano itong hemutian. Ha? Kinuo ko. Pagkalalaro ba na iton? Kinahanglan nga madara ka nga to hospital, maming. Dili, ayaw. Katuan naman ni pare ko yung... May na ko yung susugoy. Delikado ito ni mo samad. Pastilan ka nga tao ka. Dadudong ko ikaw nga to hospital yan na. Hindi ka na ayaw na. Igo yung ikat. Ha? Niyo, kung tapos ka na dida, sakob na lang nga di kwarto. Oo. Natapos ko naghihapon panlapuan akong mga gamit para hiton mga manok nga samaran. Kung may bulang kong kakatuon, ay ready na ito na akong mga gamit. Yun nga nagtutok-tok haros man liwat magagubunlot itong purtahan. Ay kikitaon ko daw. Tabis naman adi. Miho! Ganyan. Uy, ikaw man ganyan. Miho! Ano taton? Ha? Kaya ano? Niyo, sino nagtutok-tokan? Ikaw mangayan guyong. Pasakba, Niyo, pasakba hiya. Sige lang. Dira ko masulod. Importante ta akong tuyo. Ay, Miho, importante. Ganyan kay ano? Ha? Kay ano? Gimpapakato ka ni Maming. Yan na dayon. Importante ko. Ngan pagdahan tambal. Ngan mga gamit para manok. Kaya ano nakabihag gadhi, maming? Di niya pa mulang. Tabis naman adi. Ano? Igbaw. Ano to nga? Ay, nalaga man ni pari. Ano itong parang ini? Utang nga buot pare, tambala ako. Utang nga bot, pare. Tambala ako. Ha? Pero, pare maming, di ako doktor. Bangin manok ka pa. Mga manok lito na akong gitatambal. Juan. Ilma. Ade, anay. Mga manok lito na akong gitatambal. Balito, maming. Bangin maano ka pa. Sakto Miyo. Kuhan. Sakto pa rin Maming Ilma. Miho, kay kunda doon niya nga to ospital, bangin niya masakot itong mga polis dito. Maaram na kamay takot mga karasidyan. Ayun ako magpinakyan na pa ako. Ay, Diyos ko. Nagka-doble cross kami na ako mga kaupod. Ka-double cross? Double cross ngayon. Ano ba? Ano ba suga dito? Pag sinabi, paparungon ko nga, nagsisiyayot ka. Kaya pag suga dito, pag paway, ito kasi rabuto lang may... Ayun ako, pinakyan na pa ako. Parang nakamay takot mga karasidyan. Ayun, na pag pinakyan na mo ako. Nagka-double cross kami na ako mga kaupod. Ang gusto ko, waray may barubay nini. Kundi, kamula, magagalang ba ako? Pari ko yung... Pero, pare maming, bangin. Pari Miho, utang abot. Tayat akong samat. Ay, Para ginoo makuha. ko.
Ako sa natapon ako mo, pre. Ay, Ginoo ko, mami. Ako tahad o kinihi mo kabutangan. Sige, sige na. pagkuha na yung linaso, Marilma. Dali, Sige, sige. bahala na lang ni. Sige na. Basta pare ha, kung ano't matabuhay mo, pare ko baratunon ha. Ay, Noemio. Ada lang ako may eskina ha? Ano lang may eskina? Ito na. Ay, Salamat mo ha. Mawas na ako. ay, salamat gihapon. Anay, bagan, damo matong tao di dahil itong eskina. Anay daw. Mahawas lugod ako ini nga motor. Mausiuso anay ko kadalila. Oops. Ato manin patrol karaunal. Wala. Di na itong kapulisan. Magi na didi akong tungod. Wala. Pare, ikaw man nga yan. Kaya, ano nga ko yung... Ay, kuya. Nasugad man lang kita. Nasugad ka man lang to. Nasugad. Di na itong kapulisan. Magi na didi akong tungod. Pare Mio. Ha? Maaming ito. Gipurot. Ano? Wala. Pero kaya anong kasugad? Di ba nagsiring man niya nga malakatiya dayon? Kuhan, pare. Nagtan man ko diya. Waray na yung makaeskapo, pare Mio. Kairo man lang eh, parimaming ano. Ambot man lo taiya kung kay ano nga waray man niya umundangan iya bisyo. Delikado to niya trabaho. Ngan waray maidudurot ito nga maupay. Kumusta ka na din mami? Okay ka la ba? Ito ni mo kabutangan din ha? Okay lang. Ayaw pa problema ako. Ito di mo po. Ira nanay tatay ay man. Aad to balay. Oo ngayon. Parimiyon akong upod. Namamasahero. Umangyo ako nga bisan gutila ito na akong pasahe. Ano ba? Pare, Oh, uy, pare Mio. uy, kumusta ka na din eh? Okay lang ko pare. Salamat nga mo pare ha. Nakabisita ka din eh. Okay la pare. Baga gilayon na lagi hapon yung magbisita mo. At ano man? Saan man itong bistahe mo? Hindi na ako inamarang pare. Pero wala man nila ebidensya nga nakuha ako. Pare maming, undang na itong imo trabaho. Pagbago na. Sakto parimiyo maming. Tuod ka daakon. Pagbago na. Paggawas mo din presuhan. Pagbago na good. Pagbilihin, legal nga mamurayaw nga trabaho. Itong delikado ay imo nga naakon. Ambot lang. Hindi na ko may sasada yun kung makagawas ako din eh. Pero, ano pa? Para magbilin mo pa nga trabaho. Maraming may nakarawat akon. Lugmok na ako yung kamaraot. Uy, ayaw pagiyakan hinso garito maming. Maluoy ka ito ni mo kalugaringon. Nga naakon. Pare, sakto to ni mo asawa. Panahon na siguro para magbago ka.
Kumusta naman ang amon umagad? Ang makarit mo nga bana? Nay. Ano ba tiyan na? Ha? Ano ba tiyan na? At ito ba ako nasiringhay nga umundang na ito nga iya linuro nga buraton. Pero ano ha? Waray daw ako magsayap ano? Waray! Waray na kita mahihimo pa. Aada na ito. Diyan ba kami nagkulak? Yung mga pagsagdo na mo, ha, Ilma? Pero, batinggilan, ano? Tinggilan ka man. Kuan inin likod na pawaring ba magasugan ko. Amo na ito manong batinggilan ka man. Pero, yung mga pagsagdo na mo, ha? Ito na mo, pagsagdo na mo, ha, Ilma? Pero, batinggilan nga dito o kautok itim anak. O, timba na yan, sorry. Naku, yung mga pagpasinayap kahit kung tumlalas tres. Yung mga pagsagdo na mo, ha, Ilma? Yung mga pagsagdo na mo, ha, Ilma? Pero, kay matigat yung kautok. Nga, bana ni mo, nga, anitan niya. Nga marang ka ba ito nagawas nga, oro istorya, dinihaton. Maraot, Lindoro. Tay. Nagawas ito mga istorya nga, kamu daw ni Mimo. Miyo! Ikaw man, himiyo ba? Kamu daw ni, nagawas ito mga, Maraot, Lindoro. Nagawas ito mga istorya nga, kamu daw ni Mio, may sikreto nga relasyon, kay masukot kamu yung kitaan nga, magbunyog nga duha. Tay, dirito tinuod. Kung era man kami nakikitaan, napaupod lang ko ito para napaupod lang ko kan pare mayo. Okay, pagkaupo, dito daan sa king Tay, dirito tinuod. nga duha. Tay, dirito tinuod. Kung era man kami nakikitaan, napaupod lang ko ito kan pare mayo. Kaya itong driver itong tricycle. Kung nakatuwa kan mami nga presuhan. Tapos lalainon nira. At siya na et. Mas maupay na la. Lumikay ka nala kan miyo para waray maichismis din niya imo. Naud kami kun makahibaro ito ni Miyo. Napaigod lang nga nabulig ka iyong kabag-asawa. Hoy, Ilma. Kung ako pa mo, bulag ito kayong bana. Dito tuhay nga tawo. Tay! Itakon para waray samok. Ngan umundang iton mga martes din aton. Likay na lamiyo. Ano nga malikay? Waray man ako gibubuhat nga maraot, Mary. Puro sila itong ira, mga tahapamon. Waray itong kamatuuran. Kadiri ako magbubuhat itong kan parimaming. Nga adto yan napisuhan. Ako nababarakan ito yan, amiyo. Kung mahibaroy pa rin mami nga dito prisuhan. Hit sayop nga mga balita iyo. Basta, malimpyot akong konsensya, Mary. Waray ko gimbubuhat nga maraot. Waray good. Nakabisita ko pare. Ada, damo nga salamat din nga sigarilyo ng tinapay. Gutiel ito pare. Kaya ako nga na uday mo kay sarata akong nadadarangan na mo. Okay na to pare. Ano daw? Kumusta man yan dito gawas nung ako nasawa? Ano't balita? Mag-okay mo na pare. Okay na. Pero pare, sayop nga yan. Kumusta man yan dito gawas nung... Kumusta? Mag-okay mo. Kumusta man yan dito gawas nung ako nasawa? Ano't... Pare, maraot itong balita ba itong imo asawa kan Miyo? Ano? Ano nga maraot? Kuan pare, kung urab-urab dito aton. Himiyo, nga ni Ilma. May da sikretong relasyon. Ni Mare. Tinol ba ito pare guyang? Asyat ang sasarang itong notisya pare. Tatakalan tek niya. Oh shit, okay. Panalagsan na lang nga nabi si Dahi Ilma din eh. Hindi niya akong... Ngani pare miyo. Kung niya itong nasasakyan. Sasakyan?
Sasakyan. Ngani pa rin niyo. Bisidahi ilma din eh. Dini ako. Ngani pa rin. Bisidahi ilma din eh. Dini ako. Ngani pa rin niyo. Kung di ito nasasakayan ni ilmatikan ni. Di na ni haros magpakita akon. Ngayon. Asya ngayon dito to yung buyag ni Ilmano. Asya ito niya. Basta din nga lugar. Abot din itong balita nga may danamon relasyon ni Mati Ilma. Dire. Dire itong tinuod. Ano naman lang kung may baroy ni Parimaming? Magkaraaw din eh. Magkaano ako? Magkaano ako? Ay, nakasingabot nga ako nung apriso yan na itbana ni Ilmano. Pati din naman to. Abot itong malayan nga notisya bahay namon ni Ilma. Pero, wala itong kamatuoran. Waray ko labot sa iyo nga tanan. Basta waray lang ko gimbubuhat nga maraot. Matakas lang ka mo. Malimpyo ta akong konsensya. Nasiring pa kwa imo, Mayo. Dili ka man natuod ha, akon. Dere pa ko. Nababaraka iton Miri. Tungod nga puros man iton kabaliktaran iton ira mga tapa amon. Adahingan, akon. Likay na lahito nga mga maraot nga notisya. Akon nababarakan bangin makasabuti maming dito prisuan, makaraw da iya. Makalugar nga ni ako. Papasya dahon ko'y parimaming dito. Angay gudla. Kay makaarhawod ha iya kung makasabot ito nga notisya. Diri pa ako maaram na eh. Kung ano itong dadangatan hiton. Kaso ni mami nga pagkayana. Baka gawas pa ba yan eh. Iton nga haw it diri ko mababaton. Kay kung tinuod lahiyan hadto, dirito na itatabuon taha iya. Ganito nakakapalipong paha ako niya nanay. Iton balita nga maraot bahinaan mo ni Parimiyo. Na dirito tinuod. Nahadlok ako. Bakit makaabot itong notisya nga to kan maming. Kay buwa man na ito. Kino nga mahadlok ka man, ha? Tay. Ingan bulagit ng padlas nga ba na? Karaw na lang itong ginihinatag ito mo. Ito nga iya, kasugaran niya na. Kada mo din ito, may trabaho, di da nga matatadaan, asay pa man iton. May dada sinupuan ng animal nga dako.
Ay, ano ka ba? Ayaw na pagdugang iton problema iton aton anak. Imbes ka tatagam hiyan ka dasi, kinuhulop mo lalugod Kaya iya. ano? Mo pa mapamatyon tiya mga bisyo. Itiya pakabuhi nga pati kita nadadabi ito ni iyang mga buhat nga. Ba? Tay, mahal ko'y mami. Ano mat gamit it mahal ko nito nahihatagay mo inda ko nga kaarawdan nga nahilalakip kami. Ha? Ay, ambot bahae mo nga tao ka. Naparayo ka naman lalugod din ang yaw-yaw. Oh! Nay. Ay kakalipay ko ngayon ini nga panitabo ka nilma. Sukat! Ha! Di rin matatabo nga malipay ako. Di lada ka mo nakakaintin dito na akong mga karagsig nun. Hala! Ikaw mo pag-urustorya kay mga papriyo ka mo padlas. Nay. Anak, intindihan na imo tatay. Diri mo yung mababasol kung suga nito niya panlantaw. Maming, may bisita ka. Gawa sana hindi na. May bisita ako no, may bisita. Babae ba, lalaki? Bisita. Ang babae, ayos ito. Milo, sir. Hindi na. Gawa sana hindi na. Hello, sir. Kumusta ka na, pare maming? Nagdarahon sigarilyo nga nin tinapay para imo. O ngayon pare, kumusta na ito ni mo kaso? Ano itong balita? May puruhan ba nga makagawas ka dayon? Pero ba diri ka nalang sumaring nga naayon ka? Hindi rin ako makagawas din eh. Pare maming? Ano? Eh di ba? Ayun ni mo pa rin niyo, di ba? Kaya ano, ha? Kahon ba ni mo nga di na kumarim tiyugin bibinuhat ako na sawa? Ha? Pare maming, di rin itong tinuod. Ano ba di rin tinuod? Mga buhaon itong mga nagbabalita ito. Wari ko maraot ng yung bubuhat. Wari kami maraot ng yung bubuhat. Di na pare. ako matuod. Ayaw ako pag-uwata. Bisa na ako sa kubini nga prasuan. Makusugit akong pamaho din na sa kob. Ngan traidor ka pare niyo. Traidor ka nga pare! Pare, di rin ako traidor. Di rin ko itong mabubuhat tayo mo. May na ko asawa pare. Oras itong mga buwang nga imo na babaroon dito gawas. Nagtatangod pa ako pare. Aton ka magparingid ha. Bisan diri na. Pag sa uli ay nalagay tayong kandila pare. Ngan pwede ba ha? Pag ikalakad na din eh. Dili ko na gusto nga kumita pati imo nawang. Pare, tuura ako. Wala ko kimbubuhat nga maraot tayo mo. Hindi ko gudton mabubuhat pare ya mo. Magbukto kita pa rin nga ha. Di na ko nga tuday mo. Ngan, asya daw. Apinas na nga na ko kanhiyon ni Ilma. Kay ngayon pala. Pare, otrong ko. Malimpyo ito na akong konsensya. Basta ako, tinuod ito na ako mga sumatay mo. Ayaw na lang pag binuwa nila. Makagayon lang ako makagawas din niya. Ipapasahay ko kapag balik kini nga selda. Tigam ni ko dito. Pare, hinaano pa ako. Kaya ano nga baga naapektuhan man ako ang mga ginsiring ha ako ni pare maming. Pero, Dere ako ang nga magpadara niya mga ginyakan akon. Oras man lang nga ni, wari kamatuuran na tumatanan. Mga tahap na ito niya akon. Wari ya madigon nga basihan. Kano sa pa,
waray ko gimbubuhat nga maraot ay ha. Labi na ito niya asawa. Mayo, Oy, ano, diri ka ba mabiyaya na? Maging kanina ka pa mag-inugtukon din ni Habalkon. May problema ka ba? Mary, nasulod ako nunahunan mga ginyaka na ako ni Parimaming. Ang bisitahon ko iya prisuhan. Pero maram ka? Waray ko gimbubuhat ng maraot. Malimpyo to na akong konsensya, maaram ka iton. Ayaw padara, Mayo. Natuod ako imo. Ayaw pagpadarahan iya mga ginyakan di dahi mo. Tahapla iton. Kabay ila. Maaabot iton adlaw nga makakasantupya. Nga sayop ato nga iya mga pagtaha pa imo. Nga nagsasayop lahiya. Mary, Oh, 5 minutos ka lang ha. Dere pwede maiyak ka dalaw. Maram ka, kadiri yan ang oras itong pagbisita. Oo, sir. Dito lang ko mahiya. Ihatag ko lang dito na akong sangkay. Lingkod pare. May ako tuyo ay mo. Mga pagkid bumisita ka. Timing na. Kaya pare, may problema ka ba? At ako may bubulig ako pare. Pare, dakot yung may bubulig ako niya na. Pare, buligi ako. Utang ka buot. Kaya pare? Ano ito? Basta kaya ko lang. Bubuhatin ko para mo pare. Igbulos ako kan Mayo. Ha? Ano ito yung butig pasabot pare? Pinahagay mo. Makakabulos ako kan pare Mayo. Pare, ano ito akong pagbubuhaton? Ikaw pa ba? Aba, paribaran ko. Takot ako na utang nga butay mo. Sige pare. So ganyan pare. Pamati pare guyong ha. Iguhuring kulay mo. Pamatin mo pa eh. ano ba ito? Nakalimot man akong pagdara na akong motor. Pero, dere man liwat sa nabuton nga. Maihiya ko dito kanda paribirikis. Kaya kung dere lang ito nga meeting, partihan baga asosasyon namon. Dere ko na ako mangangad to. Ay, anong? Hino ka? May ka man pisaw. Ayaw pagdakapakon. Ayaw! Patay ka na! Iyo! Arit Ay! mo! Ayaw! Maganda kami. Salamat. May dala kita sa iyong kapatid. Ada balik na lang kamo kon nagkikinahanglan kamo. Kay para man haaton iningatanan. Amo na. Tama iton. Kay aton lang aho inikuop. Di kami nga ikaw na amon presidente hininga association mayo. Hala, makanina kami. Ay, ang salamat ka pa iyo. Ala. Ada.
magbayorumbad to nga tanan mayo. Bangin daw diri. Ay, ayaw pag problema hadto. Kaod ganad to. Kay mga may asawa nga akon mga membro. Kada adlaw tumahulugan nila ginutang. Bisan lago gamay. Basta kada adlaw. Okay na iton, mahulog ira. Ang importante, makabulig kita iton mga nagkukuri din hiya aton, labi na iton mga paragmotor. Nagaan ito na ako nuna. Basta ako nakakabulig ito na ako kasi tricycle driver, Mary. Anay Mayo, makaakos ka ba hini? Di ba ginsasaranggapanan muna iningatanan? Mangin diri ka na iton makapanahi. And makapanambal iton manok kabulangan kung may derby Mayo. Tapos, mabiyahe ka pa hit tricycle. Makaya ba nimo? Asus ka man. Bali man itong nagdududrungan. Direk man. Pero kung may na pa interesado nga bumulig hiningamon grupo, ada kayo pa, buligon ko. Pare Mio! Pare! Ikaw an... Interesado nga bumulig. Ada kayo pa, buligon ko. Raya na. Ada kayo pa, buligon ko. Pare! Op. Pare kayo! Uy, Pare! Ay, Imiyo, anay daw. hindi nga upod ni Pare Miyo. Uy, good man. Ni Pare... Dire, may. Pare, guyo. Anay daw. Hindi nga upod ni Pare Miyo. Anay daw. Hindi nga... Imiyo. Hindi nga upod ni Pare Guyo. Di man Oh, uy. Oh, good man. Anay daw. Kung di na ako nagsasayop, hiilma man ini nga ni Pari Maming. Uy, bagay makigtagay. Ayo to na. Mabiyahe ka pa. Ay, nala pare! Pari Maming! Uy, natapos mo na ngayon ang imo. Oo, pare. Nagbutan man gud ako dito sa good boy na. Oo, ngayon, pare. Mapabulig ako mo. Gusto ko magpamember tiyo ko. May ako man gud na palit nga sidecar. Pare, wala itong problema. Andam ko ikaw buligan, pare. Ikaw pa. Pare Miyo, tinugod niya buutan kayong duro. Damo na doon mo na buligan yung mga taga din niyaton yung mga parag tricycle. Yan. Pasensya ka na pare. Ay, pare. Ayaw na ito nunaw-na. Maiya na itong duro nga panahon. Ganyan na, iton aton nunaw-naon, iton pakabuhi. Ngan umursa iton aton kada pamilya. Ngan diri kita maduruhan, hit ka kamahal yan na itong mga papliton, din aton lugar. Amo nga niya. Pare. Nakarestro na ito ni motor. Ay, bari pa nga ni pare. Pare, ayaw ka baraka. Bubuligan paglakad dito ang munisipyo para diri ka magmaiha. Bubuligan ko ikaw. Tinood? Oo daw. Ay, pare, damo nga salamat ha. Damo ko din duro ko salamat.